Junta, building better Africa. Kuyamba moteromo nyimbo ya fuko lathu imene imatitsogolera kuzochitika za dziko lathu ndipo timachitamukira pa mtima choncho nyimbo imene ikayamba kalero ndithu kaya mwina kapena kumva kuyabwa sumayenera kuzizikanda ifa ndi nyimbo yayikulu, nyimbo imene imayimirira mtundu wathu. Ine ndine Moses Makawa kulandirani program imene ya chidzulo pa 17 mwezi wa March mchaka cha 2025 tikusonkha ndithu ndipo madzulo ano tikugwira ntchito ndi achimwene akutsazi kuzomba kumeneko bambo Hobson Kambera ndamene ndithu chatikomera madzulo ano kuti tikugwira ntchito limodzi kuchokera mu mzinda wa Lilongwe kuti zimene tikukambirana tsiku la lero iwo wakhala kutithandizira kuti zikatitsamwa pano amayenera kuti atithandize. Tikulandireni kunsanje kuchitipa dziko lonse la Malawi. Tikudziwa kuti madzulo ano inu zikuyenda mwa mtundu wanji, zimene tifuna kukambirana madzulo ano sizakadali mudziwa mdziko muno nkhani yakukwera kwa katundu ndi nkhani kuti akhale mwana wang'ono akudziwa, ndipo zimene zinapangitsa the head of state president kunena kuti ataunika kwambiri ku nduna wa zamalonda kuti kodi kumeneko kuchitha kutani machitidwe ake. Ndiye iye anasankha ndithu Vitumbiko Nkumba kunena kuti atsogolere department kapena ministry imeneyi kuti adziunika bwinobwino kuti kodi chuma chathu kuti chilongosoke tipange mwa mtundu wanji ngati dziko. Ndiye tsopano iwowo ngati amumba chilowere mu office akhala ndithu akuchitako zinthu zingapo takati kuona ndithu kupita ndithu ku shop zosiyana-siyana kupeza kumene kuja ndithu akubisa katundu wina ngati sugar, ndipo ntchito zawo akugwira ndipo tikuziona ndi maso. Koma chomwe chatibweretsa madzulo ano ndi nkhani imene iwo imodzi imene apanga ndithu gazeti kupanga lamulo lonena kuti ndi bwino katundu wakunja wina asamabwere mdziko muno, ife tikhale ndi kuthekera patokha koma achita ndithu koma konza kupanga katunduyo cholinga choti forex imene imavuta tikafuna ndithu kuoda katundu wakunja kubwera mdziko muno amene ndithu adzamalonda wakumatchula kuti zadulatu fe choti ndalama zakunja ife mdziko muno tilibe, zikuyenera kuti tizipeze tikaode kunja katundu. Ndi anaunika kuti ishuka kaka zimene zizoda kunja totokosera mano teniteni, tizoda kunja tomato sauce kaya ndi mapinati amene mazira kumakhala kuoda ndithu maiko akunja obwesa mdziko muno. Ndi iwana kuti zimene zisizoyenera mdziko muno tsopano ngati njira imodzi yofuna kuti chuma cha dziko lino chibwerere mchimake akufunisitsa komanso akuonesetsa kuti tidzipanga katunduyo mdziko muno. So ife timafuna tifunse inu ngati mzika kuti kodi zimene akuganiza mumbazi akuganiza bwino mmene mukakhala pamene mukakhala phe kuti achina tizitha kumapanga konkono osati kumaoda kunja amumba asochera kapeta kuganiza bwino. Timafuna titamva maganizo anu fa metu kuyankhula pano ndekuti madzulo kumwe kunonso anali ndithu ndi pali kulankhulana ndato la nkhani kumene mwina kutheka amaliza kapena kukadapitirira kutengera kuti anayamba madzulo kumwe kuno kukambirana ndi ena amene ayitana mchipinda ku Blantyre kunena kuti kodi ife ngati dziko bwanji titatenga maganizo amenewa kuti tisamaode katundu wina aliyense amene wayikidwa pa listi tizikhala tikupanga konkono. So ife timanena kuti sono ndeti afunsa Malawi kuti zimene akuganiza mumbazi akuganiza bwinobwino tiyamikira mbiri mukuyimba foni tsopano kuti timve maganizo anu pa ganizo limene amumba abweresa mdziko muno. Oyambirira ali pa line kale pano titero kuti takulandirani inuyo mwaswerako bwanji bwana mwaswera bwanji kodi ndewe chuchitika njani foni yanu yumveka pansi kwambiri mwina tiyese kuyikweza tiwesa papere kuyikweza. Mwaswera bwanji bwana? Ineyo ndaswera. Mulola tikudziweni kumene inu mutiimbira foni? Kuzomba. Chabwino kuzomba dzina lanu ndi yani? Sorry? Chabwino bwana.
maganizo anu ndotani pa zimene foni yawo ikuoneka ikumveka pansi kwambiri trying china chilichonse tioneke ena pano masula bwanji bwana masula bwanji ya ife taswera kuno kodi vuto ndi foni yanu yonso nanu kapena muyankhulira pansi ine tifoni yaka imene kunde mwamba uyankhula momveka tsopano tathokoza kwambiri dzina kumene mutiimbira madzulo ano ine ndinetaungira Gondwe kuboma kurumpi tathokoza kwambiri bwana Gondwe maganizo anu ndotani pa zimene amumba akuganiza kuti ayi usawoda katundu wakunja obweretsa kuno kozothandiza chuma kukhala mchumake zimene zoona izozona ine ndiwayamikira kwambiri amumba oho ndi example ine monga kulumpi okay ndi Gotani mkazi wake ndi minister amatigulisa mfuku ife zofika mtengo kupitachoka kumzuzu amaendesa galimoto choke kumzuzu kapisa kulumpi 15,000 oho sepano gulu langa taja kuti azipanga zinthu za momuno nditigulisa zikoza kuchipa oho ndio maganizo anga achikuli inuyo ngati woyamba kuyimba foni muvomerezana dinze mfundo imeneyi ndikuzonezana nayo kwambiri okay programu yanu harunda daily timaizera iyi okay koma ndikoyamba kuti ndiyimbe foni kuyamikirani oho ndikuyamika kwambiri zina zipangidwa momuno chabwino ndithu lero tathokoza bwana Gondwe kurumpi potiimbira foni kukhala woyamba mpulogalamu ino ndathokoza kwambiri ponalenso yakugwira ndalamphana nanu izikomo madzulo opambana zikomo kwambiri izikomo amene nda Gondwe atero kuti ayi amumba we support him ndi idea yabwino kwambiri mwasula bwanji madzulo ano musatike pa television kuti zimvera television bwana mwasula bwanji taswera bwanji ayi ndaswera matero kuti talikirana ndikanemayo kuti timve mfundo yanu bwinobwino fa zikupangana corride apa nafikira talikirana ndithu zikomo kwambiri dzina kumene mutiimbira madzulo ano ine Douglas Churu kuchokera kuno kubowe takulandirani kwambiri kudowa ya beautiful bwana Douglas timafuna titadziwa zimene akuganiza amumbazi muganiza ndi solution ya vuto lathu la zachuma mdziko muno amumba akuoneka kuti atakhala amumba 5 mu cabinet ya bwana Chakwera ndi mavuto amene tili nawo mdziko muno ndikhoya kuti tikhazooneka kuti tikusuntha okay ya chifukwa iwo akuyenda nkumaona mavuto amene akupangitsa kuti zinthu zina mdziko muno zioneka kuti zikuvuta pamene solution ya zinthu zazing'ono zimene tingazipange zikhazokhala zothandiza dziko mafanda ayamikire kwambiri kuti akuganiza mmene ntchito yenera kukhalira kukhala ndindo osamala mamiliyoni ya wanthu chabwino ya chifukwa tingotenga chitsazo ngati ndi nduna ina imene ikuoneka kuti kugwira ntchito koma sikuganizira kuti kodi izochitika ndi chani fa m'malawi muno anthu akamalankhula pasipasipo kuntundako kumafunika azimvera okay chitsazo ngati tili ndi vuto la njala mdziko muno yes ine ndimakhala kumidzi kwenekwene ndithu are you sure muli kumudzi kodi pano pande kuti ni kumudzi okay anthu avutika kwambiri ndi njala koma m'madimaki tikamalowa m'madimaki muli chimanga chili moto okay koma vuto ndi operation ya zinthu okay anduna sakumachita monitoring kumaona kuti chichitika ndi chani chifukwa ntchito imafunika field okay imene achita mumbamo ndi field yabwino imeneyi aha moti mugweza kuti chimanga pa wiki azigulitsa kamodzi venda sakhala ndi mpata wachikhalire mpata akhala ndi mpata kakaoda chikatha akaoda asimontula moti nduna izipita nkukaona kuti apapa mmene zili mutaisirani kutsakula market ya tweet kulilonse anthu azigula olatayika maximum ya 20 kg pera munthu okay koma kulilonse uyo wagula leroli mawa sapita asoka koma akathakula pachiwiri paliponse uyo wagula lero mawa akapeze kuti akugulaso fa chatha amumbatu akakhala amumba 5 mu cabinet ya bwana Chakwera landslide koma akakhala amumba okhawa tiona kuti zikutha bwanji oho maganizo anga ndi yamiko ndi chimene chopana ndithu
Tathokoza kwambiri kuchokera kudowa. Kodi bwati baliti imene kumatsegulidwa ndithu ya. Bowe apati kusaba madisi apa malonse wina ngemati bowe. Ndapadziwa penepo. Pamene pa ndikumenera pakuimbirira foni ya madandaula. Tathokoza kwambiri. Demati adima kumeneko lachiwiri akatsegula ndikuti another lachiwiri pamene angatsegule. Akasagula lachiwiri 7 days ndikuti lachiwiriso chimangacho tuchilimo. Chilimo. Ende anthu akuzunzika ndi njala chimanga chilimo. Laziboma sili kuyenda. Olotira tipite pa madisi adimanga chimanga tuchilimo. Tamponera chimanga chilimo. Pabowe pa chimanga chilimo. Chinkhwiri adimanga muli chimanga. Koma akusagula kamodzi pawishi. Anduna azamalimidwe ali ku Capitol Hill. Sakuona background chichitika ndi chani. Amumba akudzira ntchito yawo. Iwo wamone kuti ngakhale kunduna kumene ali kuja kwa za ntchito. Yes. Apera ntchito yoti ngakhale maliba. Anayambika kwambiri kuti atipangiza wake up. Amwenye ndi anthu ena amene amapondekeza zinthu. Chifukwa mukuona kuti zinthu zikudula koma anthu kuti awonjezere malipiro. Ayi. Ono living yanje imene munthu angakhale nayo. Akwanda salary 80,000 ni masopo amene amathuchapira anthu ochipafe. Imeneyo ndi udalipa 300. Panopa ni mali 1,000. Dakali 80,000 yomwe ija. Pamene moyo munthu wavuta. Pamaivi ya tatu. Mundapo chimene mangoona anthu ambiri timati boma silikuchita kanthu koma amene amachita zinthu zoti lichite kanthu ndi anthu amene maso a president ayikidwe kuti azione kuti apa pakuchika zakuti apa pakuchika zakuti mu nthawi yake apostoli kuyangana ali kumene kuti ku Ministry of Trade koma even a single day sanamvepo kuti apita pena pake kukaona kuti amala azanga kuti akudandaula basi pachochika ndi chani. Pamene ife tithokoza kwambiri. Chabwino bwana Douglas. 100% chile mina kugwira. You have supported the motion. Kwa basi. Nathokoza kwambiri kubowe kudowa. Nathokoza so kwambiri kumeneko. Mukhale ndisipo kwambiri. Tengera bami athu kuchibere kwa maganizo. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo. Douglas akuti pafunika mumba 5 otherwise dziko likhozoyenda bwino titadzisa ndunazina. Masula bwanji? Masula bwanji bwana muli live pa Luntha Television. Masula bwina bwana masula bwanji. Ineyo ndaswera bwana. Siyongwa mbiri. Dzina kumene mutimbira madzulo ano. Ine ndine Derek Zidiga Msunje. Bwana Kamsinje ndikuti kumeneko. Kuno kulilongwe chakudzala nyama kuti mali kundaula. Oya chakumalingunde somewhere there. Yeah, exactly. Beautiful. Well, amumba tu akuti ayi dzomangoti ayi tauda katundu kunja ndizo tokosera mmano momwe. I think zimene zachibwana dziko muno. Chuma singapite patsogolo. Akufunisitsa titamapanga katundu wina. Ochokera mdziko muno. Kodi muganza ngati amumba kuganza bwino? Kwambiri neyo maganza ita support kwambiri. Chifukwa zinthu zina anthu zoti kumalaiko kunama kwanitsa upanga ati kuzimagulana Malawi ndalama zija kumazungulira Malawi momuno koma timalolo utuluka kumakagula kunja. Even machitsazo tomato weneni tomato kuno kwa anthu amalima tomato ambirimbiri. Anyezi anthu amalima anyezi ambirimbiri. Ndipo chingozoti ka totokosera manoti tili ndi nsungwi zimene kuno kuzilipo tikhozo makanga nkumapezeti ntchito kumagwitsa ntchito koma mapezeti ntchito charo makaochiroda kunja. Ndalama ndeti forex ja ingozeti kumati futabe chifukwa cha zinthu zoti zozizira zoti khozo kwa momuno ndalama zija kumakhabe momuno. Ndene maganizo anga nuwavomereza ndipo nuwapatsa aude mphamvu kuti zofunika zimeneje apange ndithu zichitike. Nchonge choti mwina dziko lino ndalama ikhozo kukhazikika. Ndipo tinene chilungamo nduna zikadakhapo zokwana 5 kapena 10 kapena kuti nduna wawa akadakhulumira adabwera kumbuyomu mwina zinthu sizikadafika pamene zinthu zafika pa Malawi. Malawi sali bwino kuti nduna zambiri zakhala zikuwalekerera umangoonelera iwo achibwera ngono kuti akhala pa mpando paja mongokhala mwachikwangwani osafuna kupangana zoti dziko lithandizike. Kotero amumba apitirize mapulogalamu amenewa. Panopa komwalitsazo unduna wa zamalimidwe. Panali programu ya MID chanthu amagula fertilizer koma pakapano alimi kumidzi kuno akadali ni MID m'manyumba fertilizer sakukwanitsa kuti agule MID akadali kale koma anthu nawo tali komweko ali chete
nde amayi wala kuti wowa mbiri imene imapanga president osati yayiwo ajawayi nde zimene zofunika kuti nduna zathu zikakhala pa mpando zizidziwa ntchito imene amuyikira pa mpandopo ngati nduna ya kotero kuti neyo ayi general Mumba nopasa 2 points kwambiri kodi eti tathokoza kwambiri kudzala nyama pachambali iti yadzala nyama malingu ndeti kangofepo malingu ndepa basi tile kumafika kundaula ndithu kudzala nyama kumeneko ife tikunyadireni kwambiri kuti mauti pakufunikira achina Mumba 5 or 10 mdziko muno nokuzani dziko likhoza kukhala bwino apuresident athuweza kuti ni malingaliro wawo dziko liyenda bwino chabwino ndithu lolemekezeka ayi kumalingu ndeko chambo chimakhalamo mudamumo muzitikumbukira kuno kuluntha television tele kumukangoenda muchipeza tikupatsana usadandaula mtsogoleri ndakonjwa dala chidzulo chabwino chidzulo chabwinonso kunyumbako zikomo kwambiri zikomo mmene mutithu nimene tikuchitira ndipo nkutheka muyatsa kumene kanema yanu mungathenso kuimba foni nanunso opereka kwa maganizo anu zimene amumba akuganiza kuti ayi dziko lino lidzipanga katundu magulana tokha kuno osati kuyitanisa kunja muganizo kuti amumba akuganiza bwinobwino chimene tifuati taona bwinobwino kuchokera kwa inu amalawi mwaswera bwanji ndaswera tasogoleni mwaswera bwanji aine gwa chauta kuti sungabe tiyamikire kuluntha kumati pasa mapulogalamu okoma kwambiri kodi mwatero eti kwambiri kuno kwansiriza kulilongweni Malata bwana Malata takulandira ndipo takuthokozani potipatsa moto motero zikomo kwambiri bwana Malata taunikeni mmutu mwawo mwa amumba musaope kuti ndanduna koma mwaunike bwinobwino akuganiza bwinobwino amumba Mumba watu moti chimwalachi chawenda kuchichosana amene ndenda kuchichosa chimwala cha Malawi chifukwa kuyesesa kuchosa chimwala cha Malawi kwambiri chimene chikuti pinjachi amene anayenera kukhala amene anayenera kuchichosa chimwala chimenecho chifukwa ina kuti ali kunduna wina uchafuna apite uko kunasintha zambiri apitanso uku kuoneka kuti kusintha kulipo ndipo amene wawa tikwapempherera Mulungu adalitse kwambiri kuti apitirize ntchito imeneyi asayang'ane zoti ali chipani chanji kapena chani kwamangopulumutsa Malawi nzoona zake ndithu katundu Malawi kuno kuli zinthu zambiri zimene zingatithandize kodi zitsanzo zake nziri inu mukakhala phe zingatithandize katundu wanji ku Malawi kuno amene tinganene kuti atithandize ine tingolemeza kuti mtedza kuno twambiri yes apo mwandikumbucha tomato tikalowera kuchola kwa vumbwe uku tomato ndwambiri mbichi zoona zinthu zambiri zimene zili m'Malawi muno koma timazitanisa kuchokera kunja usipa wenu wa muchitini umabwera kuchokera kunja pamene ndi nyanja yathu apa yambiri somba zambiri mbiri zimene zitachosedwa kuti zichengedwa ku Malawi konkuno zichithandizira chifukwa Mumbawa ndithu sakuonesa dera yali ndi mtima ufuna kutukula Malawi akanakhalako amumba amene wangapo ife tikuona kuti kusintha kunalipo ina kawati amasintha munthu makani maunduna awiri tikadawuzanso apite ku agriculture amene wazisinthenso mpaka na mwasa mukuganiza apiteso kwa chavuta njani kwa agriculture apite ndithu apite nanga fertilizer tizikayamba wa 21 NPK malumo ya gumaka yamba urea malumo ya NPK toti kusinthiritsa zinthu kumene koko amumba akugwira ntchito ya pamwamba kwambiri ndithu bwana Malata kwantsiriza kulilongwe timafuna tikuthokozeni kwambiri zikomo andi mukhale ndi usiku wopambana potipasa chithunzithunzi kuti ati ndikuthekera ngati dziko muthekerano mupena paliponse mafotokoza zofunikira kwambiri bwanji mukhale ndi usiku wopambana inunso chimozimozi kulunthako tiperekereni moni kunyumbako nzofunikira kwambiri zimenezi zikomo tupitira kulandira maganizo osiyanasiyana kuchokera kwa Malawi kupitanso kwa Malawi amumba zimene achitazi muzitenga ngati zili ndi mchere bwinobwino zimenezo zimene tifuna tamva kuchokera kwa inu Malawi ngati mzika za dziko lino pakuunikira ganizo la iwo kunena kuti ineyo mmene ndikuganizira ngati nduna ndikuganiza kuti chuma chathu kuti chikhazikike chichire ngasi chadwalika ponena zoona kuti chikhale kuti chabwerera mchimake tinguganizira kuti katundu wina ndi winayi tisamaodeso kunja aganiza bwinobwino kapena uphochola chimene timafuna titamva kwa nzika zochuluka paso pali ena amene abwerapo pa line pa mwasula kubwanji Kwasi
Ndaswera kaini mbuye. Ayi ine mbuye anga ndaswera. Naona zi kuti tayiyankha foni kuli chete chikuchitika nchani. Kodi ndikuti kumeneko? Ndikuti kuzomba ndinde ajoni. Bwana ndani pacha? Lichuleniso dzina lija sinamveke kuzombako. Network ikutani kuzomba tisamve kutsazi mbali ya kwa bwana Hope Kambeta. Why? Tisachose pa line sanga. Ngati mutimva kumene kuzomba mwati dzina ndi yani? Zativuta sife ndeti titengaena kuti mwena timve kuti kodi ena wakutani. Bwana kuzomba mukhoza kuimba sofoni kuteka za network izi. Masura kubwanji bwana? Masura bwanji? Abali zimakoma bwino hapa. Masura kubwanji? Titajo sasuka line sikuti vuta ndine inuso nimboni izikuvuta ndi apa ndeti tengena mwena kuteka line yawo ikoza kukhala ikumveka bwino koma awatayo taalola kuti ayankhule. So Masura kubwanji? Pamenepo ndipo mafunikira akambeta paja ukoza wanyoza kuyambira akambeta apa zateka. Masura bwanji maye? Ndaswera rubana kaino. Ayi neyo ndaswera bwino. Zikoma kwambiri. Mami takulandira ndikudziwe dzina. Inetu ndi Mrs. Karimo kuno kuzomba kuchina mwali Mtili Kanyada. Mrs. Kanyada. Abiti Kanyada. Abiti Kanyada, Mrs. Karimo. Karimo. Amayi Karimu komanso Abiti. Timati tidziwe maganizo anu kuti kodi pankhani imene amumbawa mutu mwawo amene akuganizira. Akuganiza bwino kapena aphochola. Ndipo amumba to 100% itu. Iya musatero so. Ndipo izi zinthu kukuza ndipo pa Mulungu. Iya musapange choncho madzulo ano. Ndipo na mazani wangati pakama. Iya zafika pamenepo. Ndipo Malawi ine kukana khala kunena kuti kuli nduna zingapo ngati amumba. Ndikhovera kuti panopo bwezi kusemba lokoma. Okay. Tili urenga kuti ngwaji pani chanje. Okay. Ifatu kumali kuno siti malibana ndi zipani. Tati uzani bwino. Koma ife panopo tikungoyima pa chilungamo. Ntchito imene akugwira amumba. Ndikunena kuti akanakhapo nduna zingapo ziwiri zitatu ndipo amene ali kumipando kutsogoloko amve kunena kuti mumba akagwira ntchito tamandika. Sumaombanisa mitu sumamenyanisa nduna kumpunda. Akaumbana mitu adzozoti ife tupereka ulemu kwa mumba. Asinthe akuluakulu nduna zina zisinthe ndere phunziro kwa mumba. Kwambiri 100%. Kodi amumbawa atithandiza Malawi kunogo tikumakhala ndi kuthekera kolima koma zomera zathu zolima zathu tikumakasako kagulitsa chifukwa za katundu wakunja. Okay. Tikumazipereka sekulima ndithazi azibambo tikumazipereka kunoko kulima khala ndi chakudya. Choti kodi tikagulitsa kuti kumakhala ndi gwafa tukakhala ndi mapeyala tukakhala ndi mapapaya koma katundu amene kuletsa kuti tikagulitsa kuti. Koma mapezoti katundu chokera kunja akuguda. Amalawi tikungosaukirasaukirabe. Chonsecho akuti chuma chili nthaka. Kodi chuma chili nthaka chake chiti koma Malawi kuletsa kuti tukula chifukwa cha nduna zopusa zosaganiza bwino. Amayi Karimu musafike pamenepo. Ndipo uzozo ndenda tero bamba. Kukanakhala kuti kuli nduna ziwiri ngati amumba. Ife sibwe zitikuvutika Malawi sibwe zikusafala. Koma ine ndikungopereka ulemu kwa bambo mumba kuti bambo mumba musabwerere pambuyo. Chabwino. Ndipo ti Malawi ndi Malawi. Timadzoza kuti munthu akachita bwino choncho. Nduna zina sizikondwera zifuna kugokera pasi. Okay, zotheka zimeza. Khala kunje kwathu kumalawi kuno. Komano ife tikungapatsa ulemu amumba kuti amumba musabwerere pambuyo chifukwa amene amankweza munthu ndi Mulungu. Chabwino. Ndipo watakumana ndi chopsa cha mtundu wanja zote Mulungu adzawateteza. Ineto ndikutero. Yayi, mwasimba magawo ofunikira kwambiri madzulo ano Mayi Karimu. Zikoma kwambiri kunyedirana. Ndipo mwapatsa moto wa mumba kuliwoko ndi ali ndipo amene otamve kukoma amumba kuti Mayi Karimu kuzomba kuchina mwali akuonera pakadali pano ndipo zintchito zawo zonse tikuziona za manja osamangoti zintchito za manja pamene zochita za nduna zopusa za North East. Inetu ndatero. Kuchina mwali kuzomba tikuthokozeni. Aya moto. Ichabwino wawa. Madzulo opambana Mayi Karimu.
Ezikomo. Amene ndithu atiyayi sizoliso tinene kumbali pano kaya nduna zina zikhoza opsya mtima pepani kwambiri nduna malingana ndi mayikalimo alufa udzitolera kwambiri wapatsa moto amumba kuti afunika amumba ambiri m'malawi muno takhala nduna pena wachokhoza kuganiza kuti myself mwasula bwanji pa line apa mwasula ako bwanji timatiti kumveni nanunso liulano mwasula bwanji madzulo ano Aswera kainu mfanku. Iya ine chauta kundikondera. Yamikire kumwamba ba. Iya chauta kumwamba akanakhala kuti amkhoza kudyako sausage tikanati ajere sausage kumananga chauta saja atu. Dzina kumene mutiyembera. Ndine ya John amwe aja kuzomba ndaduka aja. Oye he apa ndiye mutomveka mbuyanga bwino tsopano. Mbuyanga oloziko lonse pano ndeli kubva lifuna limve kuti kodi kuzomba kuja chinadukisa phone chinali chani. Yayi timve maganizo anu kuchokera kuzomba nanonso mukuimva bwanji nkhani ya timafuna tuone mmutu mwa mumba kuti aganiza bwino chimenechi chimene tabwerera madzulo ano. Ino ndisana bwere pa maganizo anga koma ndinangokhala ndifunso kuti kodi pakatumbu uyu akhala kuti kapena wina wojoka chabe. Oya siyense angosankhapo timikaka iti timazira ntedza tomato tina ndi tina totokoseraso mmano nyama ikakuphata pamene pakunena kuti asamagule kumene kunja zikhala kunoko kumalawi tizipanga tokha ndi sizonse koma angosankhulapo zina ndi zina zimene tili ndi kuthekera kuti tikhoza kupanga so timafuna tidziwe kuti kodi zimene zaganiza bwino iwo pazingati zimene ndezimene kuti akuganiza bwino tiponga timaganizo ali choncho kuti ndiokhazikika tingamene kuti zinamwazo zikhoza kusintha. Okay. Poti tikayang'anaso mene timakhalira muziko muno zinthu pena anthu akumasa kuzikhoza nthawi yotayitha. Akuzikhoza nthawi yotayitha? Nthawi zambiri ile rikoti ngati wale toka kukweja timu yaje mu 90 minutes 5 minutes imakuta kuja imali timu ingine. Akifukwa pali hatare kwa atande olopa kubera fundo hizi sisi wakuti zikoza kutitaniza kama tufundi hapo inokutaka kuti zikazipika kuti paka na zokiti kusasa kuko kati zina zimene zotokosera mano zoti mitengo kayanzama amapangira sungi kuno ziliko kudoso ziliko eti kaya miteza kaya magaira zijani tikumaona sumisika muli machini okaya nteza silo zipaka zikabwere kunjeya kali mipunga ya mapaketi kunoso kulimaki na utakoza kuma materials zimene zolikumaika masiku jabu mbuyanga mipunga so kulimida koko Funde ndi abu ino ndipo tekera koma tingo kai kapotengera kutolo tinene karu ziko yake hii titirwe baya italira ko kwanira patingo buulira sopano kumanyizo jankatikati munazona mbwe Funde itakhala kuti ndiyo kazikika ndi abu ino kwambi ndipo atakhala kuti haikazikisa zomelezeka andinaga abu inaganga bwino ndito chabwino ito mungu mbuyanga kuzomba mafuna ndikupase nule mwanu inaso tu ndizemekeze kuti mwayankha foni yangayi pajapa inaduka mmazuwa tsungazi mvese chinachitika ndi chani pamene pachatu ndi network tu basi network kuti musamveke koma nangatoona ni fundo simwainena basi apache changa chondochigeya usikopambana mbali ya kuzombapo bwana ezikomo apero kuti inkani ndio fulero mbiri umayabwera mochedwa situdziwa kuti kodi zikhala bwanji zoti zakanthawi akapena dzipitirira so awo maganizo masora bwanji matika pa television yano tikumvera masora bwanji wow bwana masora bwanji tinadikiraro kwa nthawi itali masora bwanji kuno ndikunthalire kuno kunthalire kuchitipa tikuyamika zomwe apanga amumbawo kodi mukwayamika amumba amumba tikwayamika moti anthu onse malawi yonse akuyamika zimene akupanga za nzeru yowa zomwe akupanga ndi zabwino kwambiri chifukwa munthu wakumuzi
Arandire 90,000 alindi ana alindi sisi apa ngapo chani naine zimene zadulira pakali pano chonde zimene zakupanga sasiye kwayamikira kwambiri chabwino nanga zomwanena kuti zina zizipangika muno Malawi muno nanga si anthu akubalima matomato tinawo muno na sasa panga mafakitare muno kuti zintchito zizipe zako chabwino ana atusa kuti kaso okay ndimene tikuchifunacho zoyitanisa zikhale zina ndi zinazi koma zinazi chonde amumba sasiya okay tikuyamika kwambiri tikuona ngati mulungu asika musatero kunthalire ayi ndithu pano kuno kwathu kuno komuka akazi asikaso kwathu kuno tizayamika kwambiri pati kukuona pa sikirinipo kodi mmafuna atafika kuchitipa amumba napenso kuna zazungulira zovuta ziliko kuna zaonemo kaya tikhulupirira kuti kupyolera pano pa Luntha Television amumba akumvetsera ndipo kunthalire afika kuchitipa ndithu afike ndithu afike aone madando kuti kodi akuyenda bwanji umenewo zikomo athokoza kwambiri mayi anga mkhale ndi usiku wapambana zikomo amumba kuti asafoke achita zinthu za nzeru ayendere pena paliponse konza dziko lino kumeneko ndi kunthalire timve maganizo ena kuchokera kwa Mwaswera bwanji bwana ineyo ndaswera mchipinda chino chimene ndili chamba kumveka kutentha kwambiri chifukwa cha anthu maganizo awo achuluka ndipo ndi amphamvu kwambiri mukuimbira kuti bwana panopa ndikuimbira kunzimba kwa Khosolo kwa Sosolo tiye Khosolo boma la Nzimba tiye Khosolo beautiful timafuna titadziwa kuti kodi ino maganizo anu pa zomwe amumba akuchitazi aganiza bwinobwino ndipo zimene zamumba aganiza bwino kwambiri moti mapresident ana akhala kuganiza ngati mmene aganizira mumba ganzi dziko lisinafune ngati mmene lili pano pali mpaka yafika kwa president moti mmene aganizira mumba atakhala mapresident amaganiza choncho ganzi dziko lili patali kwambiri itu bwana kusonyeza kuti kufika kwawo inu mwalandira ndithu ndikatanda ndimanja awiri ndithu ndi maganizo abwino amene ndithu bwana chabwino ndithu no ife kwa Khosolo kumzimba timafuna tikuthokozeni kwambiri poimba foni kuti nanunso mwapatsa support mwanena kuti achite chinthu chabwino kwambiri ndipo ineso ndaweni kani ndithu ndi program yanu inakuthokozani kwambiri mukhale ndi usiku wopambana zikomo kwambiri bwana zikomo kuiona nthawi yabale tionesetse bwinobwino kupangira kuti ukhozanso thamangisidwa pano koma sitinalowe nthawi ine tikatali nayo nthawi tipitire kumva maganizo a Malawi Mwaswera bwanji bwana ineyo ndaswera zikomo kwambiri zikomo kodi ndi kuntchewu kuno kuimbira kasungu koma kumudzi ndi kuntchewu ndiye kuti kodi am I becoming a prophet tipafuna kudziweni kwambiri dzina kumene kukasungu kumene mutiimbira komanso maganizo anu pa zimene amumba aganiza bwinobwino kapena you have got a different opinion ine ndi Flaxon chiganizo chimene apanga amumba wachiganiza bwino zedi nchabwino ndipo tikamangodalira chilichonse kuti chochoka kunja chibwere kuno kuti chuma chathu singakhazikike okay payenera zinthu zina ziliziro zipangira kuti chuma chikhazikike kusango kuti chilichonse chakunja cholandi ndipo amumba akufunikira kuti mwina department mwina madagwira mosofa muli nyasi zochuluka zedi kodi kuti ndi kuti kuli nyasi munthu wankulu moti tichilukira chimodzimodzi simuona mwinamo ndunazi zikulephera mofunikiraso amumba amene tsono munthu mmodzi kodi akugwira bwanji ntchito ndi Malawi ita ameneyo ntchito akugwira Malawi mwinamo munthu mazolephera wathandizire ndithu kapena angu apatsoka daulo umene wali nawo amumba gawira zawo kuti china chake chikhazikike ndithu Malawi munthu zinthu zavuta bwana moti munthu wankulu yuyu lokonse fata tipeza ku education ndili ku education ineyo munthu wankulu atatipeza ku education kwati konzireko zitokhanziza bwino zedi ku education kuli mavuto anji ku education kufunika chikono pa munthu wankulu
aziphunzitsa kuvutika zedi munthu amene amatengedwa ngati kuti si munthu ndi mphunzitsi. Okay. Ndipo amumba apene ali kwa mada wapanga ndi mphunzitsi waprimary ucha. Iyeyo atapeza kuti akagundako kumene kuku ndikukhwira kuti akhoza kukumbuka aphunzitsi kuti ine kuti ndifika apa ndi mphunzitsi waprimary. Ndipo mphunzitsi waprimary kumalawi kuno satengedwa ngati munthu ayi. Okay. Ndithudi lonkhankulu. Ya ife tiyamikire maganizo anu kuti mwatenga amumba kuti adutse m'maministry ochuluka athandizire. Ya zimenezi ndi maganizo ofunikira kumva kuchokera kwa nzika za dziko lino. Kwambiri ndiponso zije ni maministers enawo ataphunzira kuchoka kwa amumba. Asamangodziwundikira kuti ndinodziwa zonse aphunzire kuchoka kwa amumba. Okay. Kukuwuzani tu. Kukasungu tikunyadireni kwambiri kuti mwayimba foni madzulo ano. Mwayesetsa kuperekaso kunchewu moni madzulo ano. Wafika mwankulu nuso moni ndi banja lonse. Tathokoza kwambiri. Kupirira kumva maganizo osiyana-siyana aoneka kuti tsono pali ntchito maganizo amene ndi amalawi si aluntha television akuti mbali zinazi kuli nyasi like education section ministry ifunikaso kuiwunikira. Mwaswera kubwanji bwana? Taswera mwaswera bwanji? Madamu ifeyo taswera pano. Zikomo. Ine ndili pano nzanga ali muchipinda chinachi kugwira ntchito yoti amalawi timve maganizo osiyana-siyana. Kodi dzina lanu ndi ndani kumene mukutiimbira? Maganizo anu pa zimene amumba akuchita ngotani? Ine ndine Maichunga kuno kuNkhamenya. Nkhamenya. Mumbawa maganizo awo akuganiza bwino bwino. Ife amumba watukwapasa ulemu. Ulemu mpaka na mwapatsa ulemu. Chifukwa ife anthu akuno kumalawi sindisanthu amphawi koma timaoneka ngati ndisanthu amphawi. Okay. Anthu ifeyo timalima. Okay. Anthu ifeyo timakhala ndi nteza. Timakhala ndi zinthu zosiyana-siyana zoti kukana timagulisa muno bwezimene tinalemera kalekale. Koma tikukanika. Ndiye ine ndikuti mumba kale anali kuti? Pamenepo. Ndipo zikana khati zizi naliko kale. Akutangisa tuiliti. Ndiye munthu ameneyo wachita zabwino ife tikumfunira zabwino zonse. Kuti uyo sa president. Okay. Chukwa nthanga tawapezeka kwa mziko muno kaya fifita ndio ziko zikoza kuyenda bwino. Toka ziko la tano zikuyenda bwino. Okay. Ife anthu Malawi. Ndisanthu olimbikira ndipo sindisanthu alesi. Okay. Imakhandi maulima osiyana-siyana. Inu zona chimanga chimene kukanika ife chimanga kuti tigulise muno mukuna chimanga chathu ndichonyowa. Mukutenga mujeni kugula kunja mutazini. Ife chimanga ngachati ndichipeza mezake. Koma ngati munthu ali ndi zeru. Owa madzi makomwewa awasakuchita bwino. Ndiye bora mumba wangati anganene choncho ife tikhoza kutukuka Malawi. Chikozi zonse zikuti wawa tikalima sindipindula. Mumana chuma chili mchaka chuma chake ndichiti. Ayi koma tiganizira anthu awawo. Ndipo mumba seti kumthokoza kwambiri kuti Mulungu azimudalitsa. Ndithu. Pankhamenya pamenepo Pankhamenya pano. Kodi mmalima chani? Ndiye koma timasolo kugulisa mbewu. Ukabisa ndo kwadima kamanzi nzonyewa. Bwerani nazo. Koma panoka kugagwa simanga ku Tanzania. Pesa ndama zambiri mbiri. Koma kuchita bwino. Ndiye mumba tikungothokoza Ambuye kuti Ambuye alina ndicholinga yango olipikira. Koma Mulunguso awonjezere panthu ngati munda. Okay. Nina muno Malawi zinthu zikhoza kuyenda. Chifukwa kuti mangoyenda nkhuku yopanda ana. Ndi nkhuku yoti ikungoyenda koma ana ake nkhuku inamwalira nakungoyenda okha. Opanda khona. Zafika wani? Pamenepo zafika. Ndiye mimba ngati Mulungu akumpasa maso mphenya achoncho. Tithokoze kuti Mulungu mwina ife tiona kusinthika. Chabwino. Tuluntha. Tathokoza kwambiri mayi anga paja dzina kunkhamenya. Maichunga kuno kunkhamenya. Maichunga ndikuthokozeni kwambiri potenga foni kutula nkhawa zanu komanso kuvomereza zimene amumba akuchita. Ndithu. Mukhale ndi usiku wopambana. Ayi amene tikwanyadia Mulungu azingowadalitsa. Kodi mwalima chani fa zioneka kuti ndinunso mulime? Ife kuno tili ndi nteza. Okay. Timalima chimanga. Timalima masoya. Timangwa kumene kulima koma timasoya kugulisa misika imene sitikuyiona. Timangovutika ndi kulima isanthu osatukuka.
koma mumbawo kuti kungowathokoza kuti mwina tingaone kusintha mwina mulungu wangu ayikapo dzanja kuti ife tione kusintha kuno nkhamene chabwino ndithudi mayanga mayichunga ambuye akudalitseni kuyimba foni komanso pereka nkhawa zanu komanso ndemanga yanu ndathokoza zikomo mugone bwino kwambiri madzulo ano zikomo mayi athutu amenewe unaona mina mayankhulira muje hello maswera bwanji bwana tasoka ino bwana ayi ineyo ndaswera ile Mr. Chuma kuno kunchalo kumchalo beautiful tafika kunchalo this is nice kodi Mr. Chuma maganizo anu ineyo ndikutokoza kwambiri Mr. Mumba ano hello tikumva ndithu anthu onse dziko likumva ndikutokoza kwambiri Mr. Mumba pa ntchito mwakuigwira mwathokoza fachaniwo pazomwe kupanga okay akufira ntchito tamandika kwambiri komwe sitinkaibira zimene pene zichitika kwambira zomwe inayamba Malawi okay apopo tikuthokoza kwambiri ndipo apitilize moyo umenewo chabwino ndithudi bayo wanga ine ndikuthokozeni kwambiri kuti mwatimbira kuchokera kumchalo eti yes kodi paja kumchalo tili ndi mbewu zanje kuli achina mizimbe wa zabiri zolima kuno ziliko zili ndithu eti ndithu mukhale ndi usiku wopambana nanu chimodzimodzi bwana zikomo tikupitirabe kumva maganizo I think that's 7 minutes timve mwaswera bwanji bwana sorry mwaswera bwanji aswera kaino bwana ayi ndaswera siko kodi ndikuti kumene mutimbira acha kumulangeni nanga si choncho nanga nkhoma koma ari mulangeni kunchewu kuli bwanji choyambirira kunchiro kwambiri so muyankhula mwaphuma mmatamanga matamanga mafuna na program maona ulindise mphana naye bwana ndogo nchiro ndi matamanga bwana Nkoma mudzagwatu kena kwa ala Mungu timba milandu ifewe isinga kweyi ala mosi ngabizali papadali kali hapo ndakufani kwambiri kumulangeni bwana Nkoma maganizo anu ngotani mumba kuti asikatundu yenso titi ziwoda kuchoka kunja wina tikwera dzipanga kwathu konkono muganza kuti mumba waganza buno bwino mumba uchoyambirire amakala uda amahamba foni yo mwina mawuda akudziwe okay ngaba tifoni namba yanga ndiyeseyese kuti foni yanu akhale nayo amumba wapatse namba kapena neneso adiva mumba chabwino anaina awiri manaina awiri 300 71 62 kumapeto ya aseve manu la mumba aseve ndithu namba layo manu fodi ngoma kumulangeni tithokoza kwambiri tsono mmafuna kuti enafeso titamva nawo maganizo anu kuti zimene mungayankhulane ndi amumba zikozo kukhala zotani po wapatsa ngakhale namba la live pa Luntha television mwanjira imeneyi apapo choyambire ndi mulankhulana chonchi kuti achakwera kumene aliko ngati iwo adasankha munthu wanzeru tulida ayamiketu lero adasankha munthu wanzeru chipani momo kuyamba ndi mumba ine siyamikira zinthu za wedewede yayi mumba zimene akuchita zinthu zofunika kwambiri ife kuno ku Malawi tili ndi zinthu zambiri zimene timalima tazisanthulani ulana ndolo uli khobwe maka kuno kunchewu timalima mbatatisi okay malemu a South Coast chilima mzimu wodzuswa mumtendere amen adanena kuti ndikadzatenga boma kunchewu kuno ndadzadziwa kampani yomapanga chipisi okay tilayi chipisi adzipanga kutiko kutsangano okay koma anapita msanga mwina mzawo wachilimawo wanzeru zabwino zokhazikika ndi mumba ndiye mmene mukupangira interpret tsopano madzulo ano ya okay amumba ndi nzanga wachinyamata okay ndipo ndioganiza bonga limanganena malemu chilima okay atakale iwo anoti kudziko lathuno kuti ndirama idzika kuti kudzika yomutha value chifukwa chokugula zinthu zakunja nde panopo kuona kuti zinthu zakunjazo mkaka
kakunja kabisiketi kakunja kapa Mozambique bomba ndio kupesa kuti kwatu kuno kuli universo imene ngaitese kale mapanga bisiketi kali kuluko imene mwandikumbutsa ndili mwana amene kuluko timeja pa Christmas kungula mama aloseri pano kalowa kuti mama madzulo ndeka pa nimeje suli inate yayi chabwino ilipo okay ndipo ndi umpando huu wampatsa mumba huu bandala akulaja amanda aje uje wasozi ni kwengwe siri kwanyozayi ni madabu atu kumanali mmantha ndana mundu mmantha taizozo makaloserezeka ku masopa ni makaloserezeka fa kwiza njiro mantha ndi muone wa mumbana kala ku ucheni kuti ndo achinjawu zinatsindira zine zonse wamwenyana ndidzimuka kwambiri amwenye kuchenjera kwambiri ndipo na chakwera angukhala ndi nzeru kunkukweza kono kweche kumpweza omolomoledwa rumumba nene amumba apolomeredwa mene baba ndeti sili bwino kwambiri kono nzeru zijabiri zabe anali nzeru zabwino zoyenda anthu pantchito ndiye pano abiri zabe kuona za anthu mmene moyo wanthu mmene kuyendera mdziko ndeti amumbawo pano kuli kuzokuti ulemu wawo okay ndakuli achipewa kwani lolo chabwino kwale lolo lero kwale loli ndipo atizite moyo mmene wofomo mmene apangawo ndi moyo ofunikira kwambiri ndipo azanga osamalangula ndaona kuti ngopupuluma ngati ineyo koma zonse zatheka bwino semakhala manyazi munthu kodi mmazidziwa kuti ankhoma ndino opupuluma kwambiri ndomuka kwambiri ndipo azanga opupuluma aja alangula zanzeru chabwino ndi mafufuzo nayo kuti kodi iwo achimene alangula zanzeru zonchi nchifukwa chani ndenda paona ineyo okay ndi munthu wanzeru mumba okay ndipo apitirize nzeru zake zimenezo ndipo achakwera ngati kuli ena anthu anze ngati angafune kusankha wena amfuse mumbayo mumbayo ndachikulira amenewo okay ndipo lero atithokoze kwambiri tiyamike chabwino kuti achakwera asankha mwanzeru okay wepa olo akadakhala ngati cheya wachipandi chawocho ngati achimwendo pandache kadati asankha munthu wozindikira kwambiri mwati bwanji kuti ndo wachimwendo panda uchi achampatsa iyeyo sibweza amalankhula zozerezeka zichachimwendo pandawo chomwe ikhoti nkhani kuti imayenda muno bwino apapa bwino kwambiri koma kuti mumbayo ngwanzeru ngwanzeru silupotozayi koma ngwanzeru anafuna mipando yoyendeza dziko kukhala ngati vice president zikozo kukoma pati ankafuna adampusira kumpwecha amafuna kuti ndokula amene adampwecha nkumuza kuti kala chino nzopatsa kuti ndobwino ndi adasankha pabwino mepa nyamike mulungu ndithu kuti achakwera mulungu adawayendera monga akusa monga akusa apakaza nzeru apa alipatsa munthu wanzeru kwambiri chabwino ndituda watiyamike chocho tiyamikire kwambiri bwana Nkhoma kuchokera ku Nchewu koma makamaka kumulangeni yayi ino timakudziwani kuti singathe program musanabwere program ino zosatheka timakuthokozani kwambiri ndiye nimafuna kuti madzulo ano phone ija yapita imeneja tikupatseni mwayi kuti mulankhulane nawo akakuyimbirana amumba akatiyimbira ndilankhula nawo ndi munthu ofunika kwambiri kuti talimbikitse tawuze sozina chabwino mnyamata ndikuwuzani kumano moni kwa Edward chabwino moni wafika so Edward mwapatse moni ndithu tiyapatsa moni kuti taraso mukapita nyumbako sana mukapatse moni ayi satafunala ndiramoni zikoma kwambiri ayi tathokoza kwambiri munthu wankulu mbali ya kumeneko chifukwa cha nthawi yathu timaliziranso pamene poti tiapatsa anzathu amene akuyenera kuwerenga nkhani madzulo ano tiona ngati almost 99% ya Malawi 99 points close to 100% akunena kuti amumba achita bwino kwambiri ndipo kodi mukadalipomba kwambiri ndilipopo tsono mati mwasamukapo apa apa tikutsenga titu program madzulo ano zikoma kwambiri
zikomo fitimati achokapo ankhomaja kupani ali pomwepa kumamvetsera kumapereka ma comment no ndimene dziko limakhalira ndi anthu ake, anthu okonda program, anthu amene apereka mfundo zawo pa topic imene ife timapereka. Timayamikira kwambiri, tamulandira maganizo osiyanasiyana kuchokera ku Nsanje mpaka Uchitipa pofotokozapo kunena kuti ife ngati dziko tagwirizana pano ndi amumba madzulo ano kuti no tilime katundu wathu, tiyesetse kupanga chinechi chonse cha ulimi. Misika ikhale kuyamba ndithu kumalawi kwathu konkuno, kulibe kuti ayi wina wakali ndi chi shopping mall chake ndi kuti akaode kunja, chi supermarket chake akaode katundu kunja, achina tanaposi, achina tomato zina zotero. Alimi ake amene ajipindula adzikhala mdziko munomo, ndipo ma supermarket athu akhala ndithu amagulitsa katundu wa mdziko muno. Nzabwino kwambiri zimenezo, timafuna tiyamikire kwambiri maganizo onse amene avomerezana ndi amumba. Ife tikhala tikutsatirabe zochitika zimene amumba akhala akumachita mdziko muno kumabweretsa pano kuti mwina tikhoza kuzukuta, ndipo taona kuti mfundo ngati Malawi aliyense ndosangalala nayo. Ineyo ndine Moses Magawa, chizukulu cha Chilembwe, kumazinyadira moteromo, ndipo nali ndi achimwene akuzomba kutsazi uko Hobson Kambeta kugwira ntchito yonseyi pa makina ncholinga choti inu ndife kuno timvane. So kufikira no tsiku lina pa jefe timayikapo maganizo athu ngati Luntha Television, timaupa kayima ku bwalo la milandu kuti Luntha Matinji ndife timapereka platform kwa Malawi kuti ayankhule zakukhosi kwawo zimene zikuchitika mdziko muno pa nthawi imeneyo. Kufikira tsiku lina, stand by for our news at 7:30. Good night. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.